ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯂꯩꯖꯔꯤꯕ ꯃꯈꯜ ꯃꯊꯦꯜ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔ ꯆꯦꯅꯦꯜꯅ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯃꯥꯡꯊꯛꯇ ꯇꯥꯍꯟꯖꯈꯤꯕ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ 30 ꯁꯨꯕ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯇꯥꯡꯀꯛ ꯃꯌꯥꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯔꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯖꯧꯔꯕꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯋꯣꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯅ ꯕꯤꯔꯤ ꯕꯤꯔꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯎ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯈꯔ ꯍꯟꯗꯣꯛꯅꯩ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯄꯔꯞ ꯆꯪꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯨꯕꯗꯗꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯎ ꯄꯥꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯈꯣꯡꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯇꯥꯔꯤꯕꯗꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅꯁꯨ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯂꯥꯏꯁꯪꯒꯤ ꯃꯇꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯇꯦꯛꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯎ ꯑꯁꯤꯗ ꯊꯣꯝꯖꯤꯟꯕꯗꯒꯤ ꯎ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯏ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯤ, ꯃꯁꯤ ꯑꯐꯕ ꯈꯨꯗꯝꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯆꯥꯏꯈꯥꯏꯔꯛꯂꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯃꯨꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯏ ꯑꯗꯣ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯔ ꯀꯣꯠꯈꯠꯇꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩꯃꯥꯏꯗ ꯍꯩꯊꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯉꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯏ ꯑꯁꯤ ꯅꯃꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯑꯣꯏꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏ ꯅꯠꯇꯦ, ꯃꯁꯤꯗꯤ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯈꯨꯗꯝ ꯄꯤꯕ ꯏꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏꯁꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯣꯌꯨꯝ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯅꯤ꯫ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯏꯃꯨ ꯅꯥꯏꯃꯨ ꯇꯥꯟꯅꯗꯨꯅ ꯑꯃꯒ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅꯗꯕꯤꯗ ꯑꯃꯒ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯅꯔꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯥꯈꯤꯅꯥ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯂꯩꯊꯣꯛꯄꯗꯤ ꯆꯨꯝꯂꯣꯏ꯫ ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯗꯨꯅ ꯐꯥꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯟꯗꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯔꯤ, ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯒ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕ? ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯅꯥꯒ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯊꯤꯔꯨꯒꯅꯤ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯊꯤꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯋꯥꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯆꯥꯎꯔꯤ, ꯈꯨꯜ ꯆꯥꯎꯔꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯍꯥ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤ ꯆꯥꯏꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯊꯤꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯐꯪꯂꯣꯏꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯇꯧꯍꯜꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯧꯔꯛꯐꯝ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯐꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯜꯂꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯣꯛꯂꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯐꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ, ꯇꯤꯡꯀꯣꯛ ꯂꯥꯏꯀꯣꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯖꯕ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯤꯆꯪꯗ ꯂꯩꯕ ꯃꯈꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯉꯥꯏꯈꯣꯅꯦ ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯅꯪꯕꯨ ꯁꯦꯟꯗ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯔꯨꯝ ꯑꯉꯧꯕ ꯑꯗꯒꯤ ꯀꯦꯇꯨꯀꯤ ꯂꯩ ꯑꯇꯩ ꯄꯣꯠꯂꯝ ꯆꯩꯔꯝꯁꯤꯡꯗꯨ ꯀꯠꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯐꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯒꯤ ꯄꯩꯁꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯧꯈꯤꯕꯗꯥꯏꯅꯦ ꯅꯪꯕꯣ? ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯕ? ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯂꯨꯔꯦꯟ ꯀꯛꯇ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ? ꯗꯥꯗꯥꯈꯣꯏ, ꯃꯁꯤ ꯈꯔ ꯐꯒꯗ꯭ꯔꯥ ꯈꯟꯗꯅ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯨꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯣꯏꯔꯝꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯊꯧꯅꯥ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯃꯄꯥꯡꯒꯜ ꯍꯥꯞꯆꯤꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯨꯠ ꯇꯥꯛꯅꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅꯅꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯁꯥꯔꯦꯟ ꯆꯟꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕꯗꯤ ꯐꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯒꯤꯅꯣ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯣꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯕꯨ? ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯥꯒ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯕ ꯂꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯗꯨꯒꯤꯁꯨ ꯃꯊꯛꯇ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯗꯧꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗꯤ ꯍꯩꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯤꯗꯕꯨ ꯈꯪꯉꯤꯅꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯈꯔ ꯑꯃꯅꯁꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯍꯩꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯗꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯩꯁꯨ ꯍꯩꯇꯕ ꯏꯆꯝ ꯆꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯨꯝꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ, ꯑꯁꯨꯛ ꯂꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯃꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ? ꯃꯗꯣ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯌꯥꯝ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯂꯥꯏ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯊꯥꯖꯗꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯉꯥꯡꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯈꯪꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯗꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ, ꯈꯣꯃꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯤꯄꯥ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯒꯁꯨ ꯏꯃꯥꯟꯅꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯒꯤ ꯍꯧꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯕ ꯑꯩꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯔꯝꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯁꯤ ꯑꯩꯒ ꯃꯥꯒ ꯇꯣꯉꯥꯟ ꯇꯥꯟꯅꯔꯒ ꯑꯣꯖꯥ ꯇꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯒ ꯃꯍꯩ ꯇꯝꯅꯈꯤꯕꯒꯤ ꯋꯥꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯃ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯅꯦ ꯑꯗꯨꯗꯤ꯫ ꯀꯔꯤ ꯃꯔꯝꯗꯒꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤ ꯌꯥꯅꯈꯤꯗꯕꯅꯣ? ꯑꯗꯨꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯌꯥꯅꯗ꯭ꯔꯒ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯅꯕꯥꯅꯤꯅ ꯀꯥꯞꯁꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯀꯨꯟꯖꯣ, ꯁꯦꯡꯅ ꯍꯥꯏꯌꯨ,
ꯂꯥꯏꯁꯤ ꯅꯪꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕ꯭ꯔꯥ ꯑꯁꯦꯡꯕꯗꯨ ꯑꯝꯇ ꯍꯥꯏꯌꯨꯅꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯇꯧꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯦ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯎꯔꯩ ꯄꯥꯔꯩ ꯈꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯈꯔ ꯍꯧꯔꯛꯂꯕꯅꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯩ ꯍꯥꯏꯖꯒꯦ ꯃꯌꯥꯝ ꯇꯥꯕꯤꯌꯨ ꯍꯣꯏ ꯆꯨꯝꯃꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯑꯩꯒꯁꯦ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯈꯔꯗꯒꯤ ꯈꯔꯗꯤ ꯀꯥꯞꯅꯩ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯑꯁꯨꯛ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯃ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯇꯧꯔꯛꯀꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯈꯜꯂꯨꯗꯕꯅꯤ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯛꯇ ꯃꯥꯒ ꯑꯩꯒ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯍꯣꯏ ꯃꯥꯁꯦ ꯍꯟꯖꯟ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯈꯨꯠꯇ ꯃꯥꯏꯊꯤꯗꯨꯅꯇ ꯂꯥꯛꯈꯤꯕꯅꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯒ ꯊꯪꯅꯅ ꯌꯨꯝꯊꯪꯅꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯅꯍꯥꯟꯋꯥꯏꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯎ ꯑꯃ ꯀꯛꯊꯠꯂꯒ ꯍꯨꯏ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯑꯃ ꯁꯥꯔꯤꯉꯩꯗ ꯆꯪꯂꯛꯈꯤꯕ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯁꯤ ꯑꯩꯅꯁꯨ ꯆꯤꯡꯅꯕ ꯀꯨꯏꯔꯕꯅꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯗꯒꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯤꯔꯕ ꯊꯧꯗꯣꯛ ꯀꯌꯥ ꯊꯣꯛꯄꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜ ꯀꯌꯥ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯁꯦ ꯑꯗꯨꯒꯨꯝꯂꯕ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯃꯈꯣꯜꯗꯨ ꯍꯦꯛ ꯇꯥꯈ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯁꯣꯛꯏ ꯅꯣꯡꯃ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯍꯦꯛꯇꯃꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯦ ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯑꯣꯏꯅ ꯀꯥꯞꯁꯟꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯉꯥꯛꯄ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯗꯨ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯂꯥꯛꯇꯕ ꯆꯠꯇꯕ ꯁꯨꯌꯥꯎ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯤ ꯃꯥꯟꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯣ ꯃꯥꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯅꯤꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯛꯏꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯨꯕ ꯑꯣꯏꯇꯥꯔꯗꯤ ꯃꯥ ꯁꯣꯏꯗ꯭ꯔꯣ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯈꯜꯂꯒ ꯌꯦꯡꯕꯤꯌꯨ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯍꯟꯖꯟ ꯇꯧꯁꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯑꯩꯁꯤ ꯑꯋꯥꯕ ꯀꯌꯥ ꯅꯪꯈ꯭ꯔꯕꯖꯥꯠꯅꯤ ꯈꯣꯡ ꯈꯨꯠ ꯇꯦꯛꯄꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯏꯁꯥ ꯐꯥꯎꯕ ꯁꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ ꯑꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯨ ꯆꯨꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯆꯤꯡꯅꯕꯗꯤ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤꯀꯣ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯅꯔꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯑꯩ ꯊꯥꯖꯕꯤꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ나 ꯑꯩ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯂꯥꯌꯦꯡ ꯆꯠꯊꯕꯁꯦ ꯉꯝꯖꯔꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯊꯧꯔꯝꯗ ꯑꯩ ꯌꯥꯎꯖꯕ ꯉꯝꯂꯔꯣꯏ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯣꯃꯩꯗꯧꯅ ꯂꯣꯠꯂꯒ ꯂꯩꯖꯈ꯭ꯔꯒꯦ ꯋꯥꯏ ꯁꯪꯅ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯈꯔꯅ ꯉꯥꯏꯈꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯔꯣꯏꯁꯤꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯆꯠꯈꯤꯕ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯍꯟꯗꯛ ꯃꯔꯛ ꯁꯦꯟ ꯆꯥꯎꯅ ꯂꯧꯔꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ ꯀꯔꯤꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯜꯂꯤꯕꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯅꯪꯒ ꯌꯥꯅꯗꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯉꯍꯥꯟ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯥꯏ ꯈꯣꯏꯔꯝꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯀꯣꯛꯇ ꯀꯣꯕꯤꯅ ꯊꯥꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯪꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ ꯈꯣꯃꯩꯒ ꯅꯪꯒꯁꯦ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯁꯨ ꯈꯪꯂꯦ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯅꯪꯒ ꯀꯥꯞꯅꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯍꯟꯖꯤꯟ ꯂꯥꯛꯆꯕꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯑꯍꯦꯟꯕ ꯁꯛꯇꯤ ꯄꯥꯝꯂꯛꯄꯗꯒꯤ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯏꯌꯥ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯃꯊꯪ ꯍꯪꯖꯤꯜꯂꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯆꯤꯡꯅꯔꯤꯕꯗꯣ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯟꯒꯅꯤꯀꯣ ꯑꯩꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯠꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯨꯔꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯀꯌꯥ ꯐꯍꯟꯕꯤꯔꯤ ꯃꯗꯨꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯍꯔꯥꯎꯅꯕ ꯍꯣꯠꯅꯕꯗꯁꯨ ꯑꯩꯅ ꯀꯌꯥꯒꯤ ꯃꯇꯤꯛ ꯊꯧꯗꯥꯡ ꯂꯧꯈꯤꯕ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯈꯪꯕꯤꯌꯨ ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯧꯖꯤꯛꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯜꯂꯤꯕ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯕꯗꯅꯥꯝ ꯄꯤꯔꯤꯕꯅꯣ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯊꯥꯒꯠꯂꯤꯕꯅꯣ ꯉꯁꯤ ꯐꯥꯎꯕꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯀꯥꯏꯅꯕ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯗꯣ ꯇꯨꯃꯤꯟ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯩ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗ ꯑꯍꯜ ꯑꯃꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯐꯔꯦ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯌꯥꯎꯗꯦ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯑꯁꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯇꯧꯔꯛꯄꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯅꯤꯅ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯣ ꯅꯪꯒꯤ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯗꯨ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯑꯩꯈꯣꯏꯗ ꯍꯥꯏꯒꯗꯕꯅꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯄꯣꯔꯛꯀꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯀꯅꯥꯅ ꯂꯥꯜꯂꯤꯕꯅꯣ ꯀꯅꯥꯅ ꯆꯨꯝꯂꯤꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯊꯤꯗꯣꯛꯀꯅꯤ ꯅꯪ ꯅꯊꯟꯇꯒꯤ ꯋꯥ ꯇꯥꯔꯒ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯆꯩꯔꯥꯛ ꯄꯤꯕꯗꯤ ꯇꯧꯔꯣꯏ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯤ ꯑꯗꯨꯗꯨꯒ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯆꯣꯞꯄ ꯏꯀꯥꯏꯕ ꯅꯪꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯊꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯕ ꯌꯥꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯃꯁꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯀꯣꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ ꯈꯣꯃꯩꯒꯨꯝꯅ ꯑꯩꯁꯨ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯦꯟꯈ꯭ꯔꯁꯤꯔꯥꯅꯦ ꯑꯗꯨꯅ ꯐꯒꯗꯕ ꯃꯥꯜꯂꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯐꯔꯦ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝꯗꯨ ꯑꯩ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯇꯥꯛꯆꯔꯒꯦ ꯑꯩ ꯌꯨꯝꯗ ꯍꯥꯟꯅ ꯆꯠꯂꯝꯂꯒꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯀꯔꯤꯒꯤ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯒꯅꯣ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯆꯠꯃꯤꯟꯅꯈ꯭ꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯌꯦꯡꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯕ ꯌꯥꯗꯦ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯂꯒ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤ
mayamsu tumina dubak lehori lehoriba mayamsing aduna hainai tawriba thabak khudimak asi kunjuna paisa pambadagi tawriba ngakani khungi lai asibu mahana kauthulaga leikai ase misi mina thola matungda madu phanabagi damakta mahana lai khoiram giduribani asomna lai khoiram labadi mahana sen chawnga lawduna mahaka se paisa paiba mi webo oigadoribani aduga mahana tawriba thabak asigi mahana taisinaribana khomaidani asomna mahana khomai taisallabadi thabak kudibak aikhoina khallibana khomida torokpani haiduna khangadoribani nakoisu khanduna yango khomaina laibung asida makok ngawraga taramba numit aduda aikhoina mangonda phuba siba tawmatamda mahakna karigo mafam kharati aikhoida hainingkhibani adugi sumathakta mahakna aikhoi kana amata somdana mahaki sagol apai bida tulaga chikhribani khomai icham chamba amaiba amadi nati mahaki damakta apai ba sagol leiribani ngasi phawbada aikhoina pongaidagi sagol apai ba se amukta ukhidribani sagol apai ba haiba se laige sagolni adugumlaba laige sagol amubu tungduna koipai paiduna chatliba misak amabu aikhoina ilai laina khanbadi langani aduk lewa mantra haikraba miyoi amana karigidamakta khungi lai asibu kokthoklaga sijinnagadoribano nakoisu khallaga amukta yengo kokthokle haiduna khallo karigidamakta maro wantharamgadoribano adumna hairakpaduta leiriba haibadi laibung aduta leiriba amaibi singaduna numit aduta uhoba saktam khara amakoina su haiba horokhi ngahan makai makoina haidoktabadudi kunjubu kibidagi oiramli matam aduta amaiba amana mayam pulling asida aina ujahuba khangjahuba wafam khara aduk ai haijeke oja maiba kari wafam none kari gidamakta asu kuina losan biribano ngahana kok haidrokpa yadabro ibungo koi mayam ahallaman mayam tabiyo khullasida leiriba lai khoiram biriba ibungo kunjodu madu mahi onthona haikre mahangna hairiba mai asi afabaromda haibanati mahangna hairiba si hikap tenka posem leiwal butpret sanaba adugumlaba hiramda ngaktana ayamba haibani masi mahangna khullasigi lai asibu kokthoklaga sijinnaba oiramgadaba mali numitu aikhoi loina maktum lei himna duna leiringai ai si hakchang khara nungai tiadana ai si tumba yadana leiringai matamda laibung lumda kanagumba machangla khibagi sawhum phanggodagi aina kanano lai harauringai manung asida libat laibung pharaga chatibasibo ngangi haiduna aisi tapna hawgalapada laibung mayai adutta kunju hariba ibungo aduna makutta kari karino khara tawduna polam cheram khara thin fakatlaga khulgi lai adubu kokthokhibudo ai imimangna uhoribani aduga mahakna khulgi lai adubu mahake lewa mantrana tho hangdoklaga lai adu kokthoklaga mahaka bunna leiringai matam marutta khomai haribi ibungo asisu lakhibani matam marutta mahakna lewa mantra sonduna khomai haribi ibungo se mahakna chaibi chaitheng piraga wanthahan khibadagi madugi matungda mahak chatkri no ngalakpada khomai mayamna badanam pi khibani adu oja maiba madu khanglaga karigidamukta ngahan waina haidoktribano mayam sawbigano aina so hana haijakri kunju haribani misak asi kanbibamak ngamdrabasu heart pati ngamba miyoini mahagi mayokta aikhoina leiruba haibasi aikhoi awaba nangadoribani uredana tarotliba mawong mayamse u asigi makhongda ihinga hingthokliba lingkhairiba tawriba sing misimina ngarang handasu ahallama siriba punamak asi marna tawhliba ngaktani masi punamak aikhoida kihan khanganduna sen tananaba honaribani masi khudimak asi aikhoina haidokurabadi aida natana aikhoigi imung manung phawba awafamda tagadoribani madugi kidana aikhoina adu haidoktabagi wari adubu mahanga tawriba thabak khojimak asiri aikhoisu masigi maramda khara tamjarurabanina ilai laina loina makhanglibani khulgi laia se kana kokthoklibano haibadudi numit adada aikhoina khangkhrabani matam aduta khungi khunja adda leiriba miyoi kayana adu oirabadi ngahana haiba yadabra karigi mahakna nakhoida karibu tawjarugani wafam adu hek khangbaga mahaku loisangadabani haiduna mayamna launarakli masidagidi wafam punamak khanglabada kunjogi mayumda chattuna hojikti mahaku cherak pigadabani aduga mangonda mana kokthokhiba lai adubu haibadi khungi lai adubu puthururaba hairugadabani haiduna mayam langnarakle
asomna langna saknaliba mayam madu khomai ki thadokna thamliba uchek aduna loinamak khanglibani masidagiri uchek ado khomai ki mana tamna lakli tanja aduta khomai di mahak atopa khungang amada amuk chatkinabagi damakta sem saduna leiringai ki tanjani uchek aduna lakpadu ubada khomaina hayu kari paw leibagi ta uchek adumna hangrubada uchek aduna hojik khunda oihoriba phibam madugi matangda wari lidumna khangali atuga hojikti khunja punamakna kunjuna tawriba phatraba thabaksing adu loina mathang mathang khanghori kunjo hariba apangmaduna tawriba thabaktu hojikti atak aphongna hori khajik khajiktagi mayam punamakna loina khanghori kunjuna tawriba thabak thoram khodimak laibung adu leiriba amaiba amaibisingasu loina makhangi adubu makhoi hena kunjona haibanina haidokpa kibadagi haidoktaba oiramle haiduna uchek aduna paw tamli wafam madu tabada khomaidi yamna harauna nukli khunja sing aduna achum arandi thidana chairak piribani ngamle haiduna aingoda khut thakiba masidagiri aina mirot oina tin kangwara sida leihanba haiduna khomaidi yamna sauri matam maduda uchek aduna hojik sawbage matam natre khun aduda chattuna nahak lande haibase mayam utkadabani aduduga kunjona phaduna thamkhriba lai ado lawthokuna amokhanna khunjaw le chawnaba harawgadabani madu nattaba targadi khunado mut taklagani mi taba yadaba kungang ama haibado oikragani haiduna uchek aduna hairi tanja aduda mataw sakol aduna su asombani taw khomai nahak khungang aduda chattuna awaba taraba khungang adugi miyambu kallugadabani hojik khungang ado karama phimda leramgani haiba nahak khangbra adumna hairakpaduda uchek aduna sumu makha tari hojik khulado yamna thina awaba nang horabani miyoi kaya mathang mathang sihauri masing langamdraba miyoi kaya ana lachat khangdana na hori madugi su mathakta phattaba khudam changdam kaya amasu saphongda horibani masi punamak nahakna khangna una leithokrabadi nahak taibangsim mapuna soidana warogani adumna hairakpaduda khomai leplambadagi ngek launa phamthai aduduga mahak wakhal kaya khanba horokli masidagiri khomai khutakta mahaki mataw sagolda mahaki khungang yongona bawa haikhri masigi matung khomai mahaki sagol aduda kakhatuna mahaki khungang yongona ba khudup thaduna thorakhi tanja aduda kamdauri khulgi miyam punama kunjogi mayumda thomjilakli aduga kunjobu koithi thirakli mayamna kunjogi imungda changka matamda lai sanarambagi polam chairam kaya ama thingnari aduda natana kira ba polam kaya ama su thingnabda natana kunjogi yumado yaman namthiba manam amasu namli adubu mayam changtuna koithi thibadadi phangba kauba marai khidri tanja aduda yumthangnaba miyui sing aduna laklaga kari torobage haiduna hangi maruda khulgi miyamna nakoidi khulgi wa sanariba mayam khanana naribasi yaudabara haiduna hangi matamaruda yumthangnabada leiba miyui amana aidi hakjang adabana satti kunjo haribani pasna hek lakpa numitagi namthiba manam akhagarau amati tahaidraba khonjan kaya ama tabadagi isase ana loiri hawaka kapangamdri mahang aigi thawai si chuplabara khangdi haiduna paudam lagli wafam madu tabada mayamna chumi kunjo se khwaidagi fataba mibu nahalaga sen tanba miyui amani haiduna mayawiya yalangarakli matam aduda miyui aduna mayamna thiribasi kunjora haiduna hangi maduda mayamna su hoi mani haiduna khumli matam aduda mayamda yumthang nariba nipa aduna kunjodi amokhana lakadaba manti mahakti poyom thayom tawduna sagolama tungduna chatkibada ngairi hairi wafam madu tabada mayam sawbana mai hori hojikti kunjo masana maranja jaduna mahak khullaji thadoktuna senkhre haibase khanglaki asom nangangnari ngai tanja aduda miyoi khara chelaktura hojik khomaido khullasi da laklore haiduna paw tamnari aduga khomaido khungi laibungda changhore haiduna su tamli wafam madu tabada kunjogi mayumda leiriba miyam punamak laibung lumda waja laklarakli tanja adumma katha khomaidi amaibi singaduga pungkoi koina phaminaraga aruba wari ama sanadu leirami khungi miyam thomjil lakpudu ubada khomai amadi mayam su mathang haugalakli matam madutta selungba amadi leifanaba sing jawriba singaduna changsalaka khomaida khomai thuliba thodok asi karino aikhoi bemukta di bhab ta halu aikhoi si ko ngawrene kunjuna chumlibra nangna lalibra nangna chumlibra kunjuna lalibra aikhoi amata gyan tadri adumna hairakpada khomaina aigi itaw kunjona
ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯡꯂꯝꯆꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯑꯩꯒꯁꯤ ꯌꯥꯅꯗꯕ ꯃꯔꯝ ꯈꯔ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯃꯥꯕꯨꯁꯨ ꯂꯩꯋꯥ ꯃꯟꯇ꯭ꯔ ꯀꯥꯞꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯄꯥꯝꯕꯗꯒꯤ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯍꯥꯠꯅꯕꯇ ꯍꯣꯠꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯔꯣꯏꯕ ꯑꯣꯏꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯠꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯒ ꯃꯗꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯒ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯀꯥꯞꯂꯛꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯁꯤꯜꯂꯤꯕ ꯈꯨꯖꯤꯟ ꯊꯧꯔꯥꯡꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯁꯣꯏꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯀꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯉꯩꯗ ꯑꯩꯅ ꯆꯪꯂꯨꯕꯗꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯑꯔꯣꯟꯕꯗꯣ ꯈꯪꯖꯔꯛꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯗꯕ ꯊꯣꯛꯂꯕꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯒ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯊꯥꯔꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯅ ꯈꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨꯁꯨ ꯋꯥꯟꯊꯍꯜꯂꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯤ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯇꯥꯏꯅꯔꯁꯅꯨ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯑꯣꯡꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯕꯨ ꯋꯥꯟꯊꯍꯟꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯃꯊꯪ ꯑꯁꯨꯝ ꯆꯥꯎꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯑꯁꯦ ꯊꯣꯛꯂꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯃꯌꯥꯝꯅ "ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯔꯕꯗꯤ ꯈꯣꯃꯩ, ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯗꯒꯤ ꯂꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯠꯆꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯒꯅꯤ, ꯑꯃꯨꯛ ꯀꯧꯁꯤꯟꯒꯅꯤ? ꯀꯨꯟꯖꯨꯅ ꯄꯨꯈ꯭ꯔꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨ ꯀꯔꯝꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯍꯧꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ?" ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯈꯜꯂꯒ "ꯃꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯊꯣꯏꯗꯣꯛꯇꯦ꯫ ꯀꯨꯟꯖꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤ ꯃꯁꯥ ꯃꯇꯣꯝꯇꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯩꯗꯨꯅ ꯊꯝꯂꯝꯂꯕꯅꯤ꯫ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯜꯂꯒ ꯑꯩꯅ ꯃꯐꯝ ꯆꯥꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯍꯟꯐꯝꯗ ꯍꯜꯍꯟꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯑꯩꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯉꯝꯖꯒꯅꯤ꯫ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯃꯈꯥ ꯇꯥꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯗ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯦ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯥꯛꯇꯛꯅꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯃꯃꯝꯇ ꯑꯣꯏꯅ ꯍꯥꯠꯂꯛꯈꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯏ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯊꯤꯕ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯇꯨꯅ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯏꯌꯣꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛꯁꯤ ꯁꯦꯟ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒꯅ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯕ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛꯇꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯊꯧꯅꯥ ꯐꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇ ꯃꯥꯡꯖꯤꯟ ꯊꯥꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯇꯥꯏꯅꯕ ꯍꯥꯏꯕꯁꯦ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯍꯟꯕ ꯀꯧꯕ ꯂꯩꯇꯕꯅꯤ꯫ ꯐꯠꯇꯕ ꯊꯕꯛꯇꯗꯤ ꯃꯍꯥꯛ ꯅꯤꯡꯍꯟꯅꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝꯅ "ꯍꯦꯔꯥ, ꯃꯥꯅ ꯀꯩꯗꯧꯕ ꯉꯝꯗꯣꯔꯤꯅꯣ? ꯀꯣꯏꯊꯤ ꯊꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯋꯥꯔꯛꯀꯅꯤ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯈꯣꯃꯩꯅ "ꯐꯔꯦ ꯃꯌꯥꯝ, ꯃꯥꯒꯤ ꯋꯥꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯣꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯈꯟꯅꯔꯁꯤ꯫ ꯈꯨꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯉꯁꯤꯗꯒꯤꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ 6ꯅꯤ ꯍꯦꯛ ꯁꯨꯕꯒ ꯅꯣꯡꯃꯗ ꯃꯤ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯂꯩꯅꯥ ꯂꯥꯏꯆꯠ ꯈꯪꯗꯅ ꯁꯤꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯆꯠꯂꯝꯕꯗꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯉꯥꯎꯔꯒ ꯍꯥꯏꯊꯗꯨꯅ ꯁꯤꯕꯅꯆꯤꯡꯕ kaya ꯑꯃ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯣ ꯇꯧꯗꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯂꯥꯏ ꯈꯨꯔꯝꯗꯨꯅ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯊꯣꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯅꯪꯅꯕ ꯑꯩ ꯇꯧꯖꯒꯦ." ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨꯗ ꯃꯌꯥꯝꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯅꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯈꯣꯃꯩꯅ ꯀꯣꯏꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯟꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯀꯧꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯟꯅ ꯍꯣꯠꯅꯕꯤꯕꯗꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯌꯥꯅ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯅꯝꯗꯨꯅ ꯀꯧꯁꯤꯟꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯂꯥꯏ ꯑꯗꯣ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯜ ꯑꯗꯣ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯊꯣꯛꯂꯝꯒꯗꯕꯗꯨ ꯈꯣꯃꯩ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯟꯕꯤꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯇꯝꯈꯤꯕ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯔꯨꯞ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯒꯤ ꯅꯥꯀꯣꯡ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏꯅ "ꯀꯔꯤ? ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯤ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯉꯥꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯂꯕ? ꯑꯩꯉꯣꯟꯗꯁꯨ ꯃꯥꯅ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯂꯥꯟꯅ ꯎꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯁꯤꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯊꯦꯡꯈꯥꯡ ꯀꯌꯥꯔꯛꯇ ꯑꯋꯥꯕ ꯄꯤꯕꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯀꯥꯏꯅꯅꯕ ꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯅꯨꯄꯤꯗꯨ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯂꯩꯍꯟꯈꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯁꯦꯔꯥꯟꯅꯅ ꯄꯥꯎ ꯇꯝꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯑꯩꯅ ꯈꯣꯃꯩꯕꯨ ꯀꯌꯥꯗ ꯂꯥꯟꯅ ꯈꯜꯂꯨꯔꯕ? ꯀꯨꯟꯖꯣ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯁꯥꯒꯤ ꯀꯥꯟꯅꯅꯕ ꯈꯔꯒꯤꯗꯃꯛ ꯑꯣꯏꯗꯕ ꯉꯥꯡꯕꯗ ꯍꯥꯂꯦꯡꯗꯕ ꯃꯤꯁꯛ ꯑꯃꯅꯤꯗꯅ꯫ ꯐꯩ, ꯈꯪꯒꯅꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ꯫ ꯈꯣꯃꯩꯒꯤ ꯃꯈꯨꯠꯇ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯅꯪꯕꯇ ꯅꯠꯇꯅ ꯃꯊ꯭ꯋꯥꯏ ꯐꯥꯎꯕ ꯃꯥꯡꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯝꯗꯧꯁꯤꯒꯦ? ꯈꯪꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯅꯝꯊꯥꯛ ꯇꯧꯔꯝꯕꯒꯤ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯩꯕꯤ ꯆꯩꯊꯦꯡ ꯈꯔꯗꯤ ꯄꯤꯔꯒꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯃꯃꯤꯡ ꯃꯊꯥ ꯌꯦꯛ ꯁꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯩꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯈꯪꯍꯧꯏ ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯪꯗꯕ ꯁꯥꯔꯤ꯫ ꯈꯪꯒꯅꯤꯗꯅ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯈꯜꯂꯒ ꯁꯨꯔꯟꯖꯣꯏ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯂꯝꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤꯗꯃꯛ ꯌꯥꯝꯅ ꯁꯥꯎꯅꯤꯡꯈꯤ꯫ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯣ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯍꯤꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫
matam aduda Surunjoyna mahaki ngahawai maina sakraba kunjona amo hingkat halalamba yum adugi manungda changsilakli aduga mahakna ten ama puthorakli hariba tena se mahakna liri phangna singli asumna liri na kong phangna singda matungda mahaki tenjai ama wakan sagatuna hapchali mase liwa mantra sunduna hawliba teni matugi matungda Surunjoyna kunjoda paluro maungda chaibi thing piro haiduna yamna kanna lewa sunduna kapthorokhi madugi matungda mahak sor thingtuna telado mafam chana thanamlaga mahaki imungda changkhri aduga mahakna phamung he kakatpaga sordo honto i ngasai teki sor thingumara mahak sor thabet holibani madugi matungda mahak lairon khre solaga adumak tungkhri somdana kunjo yamanungana tumlingai matam maduda mahaka lairiba jaga to akan manungsi sitpa horokli mardunatana mahakki manakta punduna thamliba sagol adusu yamna kanna khongba amadi budrung chongbugi makhol tarakpadagi kunjo mikap khangthok thori matam maduda atia pumbada khakarau ki mangal sing amadi amuba nongna pungku kupsellaba mafam maduda yamna kanna nungsi sitna singba torombaduda kunjo khangli mahakki maikaida karigumba pot ama kablakle haibasi Masirikiri kunjona leiwa mantra kaya sonduna madubu ngakthoknabagidamagta mahakna yamna kanna semduna haujikti mahaki masado kudu kunduna masado kundum tasallaga lemai nonthatuna khangduna leiri tanja aduda mahaki maikai tamna akanba arang posakama paisillaki mado kunjona mantra leiwa sonduna ngakthokpadagi mangondadi pandraduna mahaki manakta gudrung chongduna leiriba yangoi sagol aduda pankhri matamaruda yangoi sagol ado farang kaudun leimaida yamna wana sikhi madu ubada kunjo yamna nungai khiri tawriba thabak asi khomai taruk libani haiduna mahak yamna kanna shauki mahakna adumna leirigi matam maduta akan banungsit ama sisillaktuna mahaki masa aduta safu ama kanna phubadagi mahak leimaida soro senduna phanam sanga chentoklaga longthoktuna tai matam marda kunjo phukugolaga tawliba thabak asi karino haidna wakhan khalamlaga madu punamak phathanabagidamagta lewa kaya sunduna mahak mafam maduda yamna kanna makhut ado haidoktuna yamna kanna hairamlaba matungta punamak ado mahakna phathakri masidagidi unwai muksikri mafamdu kunjo waman khibuduna mahak sor thabet honduna sagol adugi manakta changsillaktuna sagol aduda nanduna mahak kapli somdana khomaido yaman nungaina tumnu leiringai matamni matam maruta ikhang khangawdana phingok setpa makokta koi yetpa ahal lama laklaga khomai nangna sida tumnu leithokli nangi thawai wali hawgalu karigidamaka nahanga tumnu leiribano nahaki khullase nangna kangadabani kanana su kanba ngamloi masigi makha tarakpadadi kunjo mai hongna sarokadori mahana aroiba oina thabak kaya mafam masida paikhalakadori masing langamdraba kulai kaya khunggang asi thadarakuna khul asigi miyoi punamak awana tahanduna tuloi irei chalangadori mado nangna ngakadabani ko hawgalune khomai hawgalune nathau pangure nangbo asupna hairamlaga ahallado mamai leiduna chakkhri khomaina yamna kanna ngaibi kho haiduna tanai adubo adumak mahakna ukhidrei mahakna lauribadu mahaki nupisu taraduna kaidurabagi haiduna mahakpu hawdurakli matamaruda khomaina mikap khangthok tholaga tawriba singase mahake mamangni haiba khanglakpada mahak somapi honduna khangli matam masidati khomai gi nupi angang singsu mahaki mayuta laktuna punna leminarabani matamaruda khomai gi nupina kaithorabagi ha kaithorabagi ba kaisu tawdi mang phataba mang nobagini tumu asum na haram laka khomai mahak su tumina hipthaduna leikhi khomaina khangi kunjona khullasi ta thadokuna chakhibase isam samadi leithokdaroi kanigumba kharadi sodana tawrani haibase mahak su khangjakhi madugi matung mahakna khul aduna chahonga hongnabagidamagta lai khoramnabagidamagta khulluda hairage khaladuna mahak ahinga duma pothakhi masigi matung mathangi ayukni khomaina khul aduki ahallaman khara unaduna khul aduna chahonga hongnabagidamagta lai khara khurum thoksi khungi laibungda haibadagi mayamnasu yaduna khungi laibung aduta athen pot kaduna lai khoiramki masidagidi khullado khunjau leichauna pankhri aduga kunjunasu khulladuta kari amata tarokhidrei khomaisu mahaki nupi anganga yaman nungaina pankhi
ꯇꯧꯒꯗꯕꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯗꯤ ꯆꯤꯡꯅꯨꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯁꯛꯇꯞ ꯑꯃ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯀꯅꯥꯁꯨ ꯈꯪꯍꯟ ꯎꯍꯟꯗꯅ ꯃꯄꯨꯟꯁꯤ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯂꯩꯔꯤꯉꯩ ꯏꯈꯪ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯋꯥꯏꯗ ꯌꯥꯝꯂꯕ ꯈꯨꯠꯁꯨ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯐ ꯑꯐꯕ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯀꯌꯥ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯈꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯨꯟꯖꯣꯅ ꯉꯥꯡꯁꯛꯂꯤꯕꯗꯣ ꯃꯈꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯠꯇ ꯂꯣꯟ ꯐꯥꯎꯅꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯨꯟꯖꯣꯕꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯠꯇꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯐꯠꯇꯕ ꯃꯤ ꯑꯣꯏꯔꯕꯣꯏ ꯅꯤꯡꯉꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯐꯥꯗꯨꯅ ꯃꯐꯝ ꯑꯃꯗ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯃꯤꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤ꯫ ꯃꯊꯪ ꯃꯅꯥꯎ ꯅꯥꯏꯅ ꯆꯠꯊꯖꯔꯛꯂꯤꯕ ꯌꯦꯛꯅꯕ ꯃꯔꯨꯞ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯑꯔꯥꯟ ꯑꯍꯩ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯁꯤꯖꯟ 2 ꯑꯊꯨꯕ ꯃꯇꯝꯗꯁꯨ ꯄꯨꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯈꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ꯫